Temperatures. Samsung Eco Bubble. Wash at lower temperatures. Save energy. A Bhernie, tú féin agus Liam, cé chomh close atá sibh? Bhuel, cén is brí le close? Tá's agat. Bhuel, ní chodlaíonn muid le chéile más sin atá i gceist agat. A Bhernie! Bhuel, ok, sin a bhí uaim. Céard fútsa? Céard fúm? Bhuel, a gcodladh? Tá clann grámhar a'dsa, Bernie. Ach is seanghabhar bradach m'athairse Chris Barrett, a thréig mo mham gach deis a fuair sé. Ní freagra é sin. Yeah, well. Mhúin sé dhom nach féidir brath ar fhear ar bith. Ní phósfaidh mé choíche. Táim cinnte de sin. So, creideann tú nach féidir brath ar fhear ar bith? Yeah. Bhuel, nílim cinnte faoi Robbie Lynch. Beag nach gcreidim gur féidir brath. Bhfuil a fhios agat seo, Vanessa Barrett. Tá tú chomh cráite, casta, measctha suas leis an bpictiúr sin a rinne Eileen. Oh, hey. So seo tinneas Pheadair, ab ea? Yeah, is tinneas Pheadair amháin. Bhuel, creid uaimse, is galar marfach é tinneas Pheadair. Tóg seachtain uait féin. Tá mé ag smaoineamh air. Meas cén chaoi a bhfuil ag éirí leo? Cén chaoi a mbeadh a fhios a'msa. Ar eagla go bhfaighfeá jab? Déanam. Cloisfidh muid conas praiseach a dhéanamh Caitríona ar chlár an Vet. Céard seo? Tá Eoin an vet imithe ar laethanta saoire. Agus bhí Liam ceaptha seasamh isteach dhó ach tá Caitríona dhá dhéanamh anois. Tuigeann tú mé? Is údar aitheanta é Séamus Ó Catháin ar thréadraíocht traidisiúnta na tíre. A Shéamais, bheadh go leor cleasanna agaibhse sa Dúirt sé sin Séamus Ó Catháin. Rásanna a dhéanamh de ghearán. Má tá díol de ghearán ar an aonach, tá mé ag rá anois. Bhuel anois, dá mbeadh do ghearán bacach mar shampla, gheobhaidh mé fear bacach é. Bhitseach, sin é mo scriptsa! Agus shíl ansin ceannaí nach raibh de ghearán chomh bacach is a bhí sé dá Sin é mo scriptsa ó bhun go barr. Sé mo smaoineamh sin seandiabhal sin Séamus Ó Catháin a thabhairt isteach ar an chlár ag bladráil. Liam, would you tóg go réidh é? Tabharfaidh sí sin aitheantas dom le seo, nó brisfidh mise a muineál. Go lása le fear mar sin? Yeah, tuigim. Ní bheadh a fhios aige go raibh tú sa leaba leis. Yvonne, d'fhág tú seo i do dhiaidh, Bernie. D'fhág, cinnte. D'fhág sí sa teach é. Bhí sí ar cúrsa Gaeilge in Árainn, bhí sí ag fanacht le comharsan. Téann sibh chomh fada sin siar? Téann. Bhí muid 12 bhliain nuair a chas muid le chéile ar dtús. Cé a cheapfadh é? Agus an inquest ar siúl inniu. Inniu? Is ansin tá Robbie. Ó mo chlab mór, maróidh Robbie mé. Ní raibh sé ag iarraidh inse do dhuine ar bith. Bhí mé ansin. Chonaic sé mé. Shiúil sé amach an doras sin gan focal a rá liom. Yeah, well, bhí sé ag iarraidh dhul thríd leis féin. Gan é a rá liom fiú. A Emer, fan go bhfeicfidh muid anois. Sin punt 50. Ní íocaim. Ní íocann tú. Ach íocann chuile dhuine, a stór. Bhuel, tá cuntas speisialta anseo ag Mam dom féin agus do Jason. Ó, agus bhfuil tú cinnte anois go b'in an sórt stuif a bhí i gceist ag do mhamaí? Bhuel, rud ar bith, dúirt sí. Ó, mar a deireann tú é. Tá go maith. Ok, slán. Slán. Slán, Emer. Petrol a Sarah. Glas nó dearg, a Pheadair? Glas, glas a Sarah mór. Well, mar deir Brendan Behan, a woman of capernosity and function. Tú siopadóireacht dhó linn. Tá mé ag cur cúpla cárta Nollag go Leeds ag mo chompánaigh, a Shara. Oifig an Phoist thall ansin is ná bí ag cur am amú orm a Chóilín. Ach níl na cártaí aifneadúil. Thall ansin áit na gcártaí. Bhuel, Bríd Mhór atá said gan a dhul ar an tsochraid. Tá sé dlite amuigh agam. Níl aon dul as ann. Ná bodhraigh mé faoi Bhríd Mhór. Breathnaigh, comhghairdeachas leat ar aon nós, a Shara. Fuair tú mian do chroí sa deireadh, nach bhfuair? Fuair, go raibh 1000 maith agat a Chóilín, agus ó tharla go bhfuil mo chois istigh anois ann, ní chuirfidh fear as píce amach as mé. Mo ghoirfidh mé thú, sin í an chaint, a bhean. Chóilín! No credit. Right, scór punt glan diesel, a Sarah. Go raibh maith agat, a Pheadair. Hi Sarah. Ah, Ellie. Tá mé ag lorg na hamper don gcrannchur más do thoil é. Tá chuile shórt réidh anseo anois amuigh, stór. Ó, anois tá sé trom. Ó, sé sin go diail. Now caithfidh tú féin é a mhaisiú. Ach chuir mé páipéar deas Nollag isteach leis agus tá súil agam anois go bhfuil chuile shórt a bhí ar do liosta istigh agam ann. Á, táim cinnte go bhfuil. Beidh an Vincent de Paul ag guí ar do shon, a Shéara. Ara nach bhfuil sibh féin thar cionn, bail ó Dhia oraibh. Slán anois. Ó, beidh Nollaig mhaith a't, is cosúil a Ailín Uí Bheaglaoich. Ó, ní dom féin é mór an trua. Seo an hamper don raffle don Vincent de Paul. B'fhéidir gur agat féin a bheidh sé má cheannaíonn tú ticéad. Yeah, ceannóidh mé, ceannóidh mé na scórtha acu. Actually, geallaim anois dhuit, duais mór don gcéad chrannchur eile, dinnéar go bheirt, fíon, caoineadh, the lot, sa Ó, bheadh sé sin go diail ar fad. Ó, fair play dhuit, Jack. Ach ná beidh tusa briste fén am san tar éis duit stampaí a chur ar na cártaí san ar fad? Ach tá mise ró-chliste le bheith briste, a Ailí. Beidh mise i mo mhilliúnaí faoin am a bheas mé 30. Ó, inis dom, is breá liom milliúnaithe. Bhuel, a dtuigeann tú, tá na cártaí seo ar fad ag dul go dtí cairde linn a bhí ag fanacht sa mblac-árasán céanna liom féin agus Tom i Londain. So, cuirfidh mé uilig go dtí Nigel, comharsan béal dorais, agus scaipfidh seisean saor in aisce. Ana-chliste, cinnte beidh tusa i do mhilliúnaí fén am is go mbeidh tú 30. Agus tabharfaidh mé 10% den bhrabach don Vincent de Paul, alright? Fair play dhuit, go raibh maith agat, Jack. Le go bhfuil boyfriend nua ag Jack. Ó, Pheadair, ormsa atá an locht. Seo do £20. Tá tú lost, ní bhfuil? Tá mé togha, a Pheadair. Ní suáil mé thú. Ó, tá bogadh. Má tá aon cheo briste sa gciseán sin, tóg na seilfeanna ansin. Ó, ní dóigh liom go bhfuil. Tú alright, an bhfuil? Yeah, tá, a Pheadair, tá tú ceart. Tá sé seo ag tógáil ages, tá mé ag ceapadh go dtiocfaidh mé ar ais níos déanaí. Mise leis. Go raibh leis sin. Yeah. Slán agaibh. Slán. Ó, tá an travelling bank taobh amuigh. Cad tá tú a ghortú, a Pheadair? Tada, a Sarah. Tada. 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 Bhí an Sergeant ag cur an-suim ionat ar maidin, feictear dom. Ó, bhí éad ort, an raibh? Ah, no, ionadh. Bhí na signals ag teacht go tréan uait. Ó, na signals! Bhí tusa ag éisteacht barraíocht le Síle Nic Pháidín. Ah, no, le Máirtín Jamesie. Dúirt Máirtín Jamesie go dtugann mná oiread signals uathu an t-am ar fad. Caint ar Maureen O'Hara, bhí sé sa gCuwait Man. Agus cuirimse comharthaí mar sin amach. An t-am ar fad. Níl fhios a'msa cén fáth nach bhfaigheann Tadhg Ó Direáin iad. Ní chuirim signals ar bith amach ag Tadhg Ó Direáin. Fan, b'fhéidir go dtiocfadh duine eicínt amach. Ara cad é an dochar? Ní chreidfidh sé a dhá shúil. Déarfainn gur bhuail taom croí tú agus go raibh mé ag tabhairt an kiss of life duit. Agus chreidfeadh sé é sin? Ní chreidfeadh Tadhg ar dhóigh ar bith go gcuirfeadh fear eile suim ionamsa. Goid, gcodlaíonn sibh le chéile? Gcuirfeadh sé isteach ort? No, ní chuirfeadh ach ba mhaith liom fios a bheith agam air. Angela? Hello, Ali. Listen, conas atá na ticéadaí san ag díol? Ó, mall, Ali, iontach mall. Ó, sé sin ana-dhíomách. Ligfidh mé scairt asam féin fá dtaobh daofa nuair a bheidh scaifte istigh anseo. Ó, bheinn ana-bhuíoch duit. Is dea-chúis í. Caithfidh muid uilig smaoitiú ar na bochta agus an Nollaig ag teacht. Déan iarracht é sin a inseacht do Thadhg go bhfeicfidh tú, Angela. Leathuair a thóg sé orm television licence a fháil sa siopa sin. Dona go leor, a mhac, dona go leor. So, b'in lease úr ab ea? Ní hea. An sean-lease a chaithfear a athnuachan. Ach an cheist mhór, bhfuil Eileen Ní Loinsigh bisí a dhóthain athnuachan a phlé? Ah bhuel, sin Robbie thall ansin le Liam Mac Con Fhaola. Sea, beidh orm gur ar tear ceart anois. Yeah, beidh sé freisin. Dubh meisce. Sea, agus is bitch ceart é Caitríona Ní Loideáin ansin. Níl i Seán Brennan ach bundún leice. Yeah, bhuel, dá mbeadh lá agatsa mar a bhí agamsa. Ó, mo leithscéal. Céard a bhí le rá acu? Bás trí thimpiste i ndeireadh thiar. Yeah. Phléadar fiú an stuif a bhí ina bolg, you know, an dinnéar a bhí aici an oíche sin. Agus bhí do mháthair ina suí ansin ag éisteacht leis sin ar fad. Yeah, chuaigh sí tríd ar fad agus smile uirthi. Níl 'fhios a'm an iad na drugs a choinníonn happy í nó nach bhfuil sí maith go leor agus ní thuigeann sí céard tá ar siúl. Sin an chaoi is fearr de, Robbie. Yeah, an t-uaigneas. Ceapaim nach n-éireoidh mé ceanúil le duine ar bith eile ariamh. Ní fhéadfainn an gcanúint a fhulaingt. Robbie, conas tá do mham faoi láthair? Tá sé ag cartadh agus ag cuartú ansin anois le uair a chloig, cosúil le gadhar a mbeadh ocras air. Is ach an siopa, tá sé ina chiseach aige. Chaill tú an cheo, Pheadair? Níor chaill, a Mháire. Rud eicínt a chuaigh amú orm. Tá sé ceart go leor, ar ndóigh, mar ab í íocaíocht a bharr go dtí ná tada. Chuaigh sé amach ag an Travelling Bank nach ndeachaigh? Ní fhaca mise ag dul amach ag aon Travelling Bank é. Ó, Mhaighdean, a Pheadair. Ná habair liom gur chaill tú íocaíocht an bhainc. Chaill tú £2,000. Tráthnóna ar an Samhradh Linn, beidh na cailíní ag tabhairt cuairt ar Chiarraí agus tabharfaidh Lauretta cuairt ar mhargaí bia i gContae Luimnigh, chomh maith leis an gcuid is fearr de cheol traidisiúnta le cloisteáil na háite. Sin anocht an Samhradh Linn ag leathuair théis 8. Fanaigí linn, tuilleadh Ros na Rún ag teacht chugaibh gan mhoill. Bogann Sarah isteach le Cóilín agus le Séamus. How do I stay?